Pak. Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Ibu-ibu, bapak-bapak, warga Bogoran ingkang kula hormati. Alhamdulillah pada kesempatan siang hari ini kita bisa bersilaturahmi di dalamnya Pak Jamhari dalam rangka sosialisasi masalah kesehatan yang hari ini judulnya usia boleh tua, bugar tetap terjaga. Setuju nih. Sinten ingkang sampun sepuh? Merasa muda. Sinten ingkang tasih enem? Jadi, nika usia boleh tua itu maksudnya kalau Allah mengendaki kita masih punya umur dengan diberi waktu masih bisa beraktivitas, ya. Usia kita itu sunatullahnya ya tinggal kita jalani. Tapi untuk yang kedua, bukan tetap terjaga, itu suatu pilihan. Jadi betul. Nah, pengen tua tapi di atas tempat tidur terus, tidak bisa aktivitas, atau tua masih bisa penekan wetso. Jadi kalau ada orang sepuh, ya wonten tiyang sepuh kok bisa masih penekan tekan wetso mucuk niku, ini berarti wongnya sehat niku. Tapi kalau sudah usia kok jalan sudah gereyeh-gereyeh, ini berarti tidak bugar, ya. Sehat juga otomatis tidak terjaga. Baik ibu-ibu, bapak-bapak, lajeng sakmenika nika wonten seratan nika. Apakah serangan jantung, stroke, ini penyakit sing medeni-medeni dapat dihindari? Apakah hipertensi dan kencing manis dapat diantisipasi? Jawabanipun nika. Ya, serangan jantung, stroke, kencing manis, ini diabetes, ya. Hipertensi dan berbagai penyakit degeneratif, istilahnya pun degeneratif karena seringnya menyerang pada orang-orang yang sudah lanjut. Dapat dihindari atau diantisipasi sejak dini apabila kita mengetahui penyebabnya serta tahu cara mengelolanya. Ibu-ibu, bapak, asring mireng nggih, asring menjumpai ya. Ketika tetangga kita, saudara kita, mungkin sejawat kita, ada yang namanya besok pagi mau ada acara, tahu-tahu kemudian terjadi meninggal. Biasanya kan serangan nih kan, jantung, gitu. Kita mau orang ngopo-ngopo ya, kita mau isi sholat ya, kita mau lagi tes, nah lagi tes ya. Tapi kok ngerti-ngerti nih serangan-serangan ini. Dan itu terjadi karena banyak yang tidak mengetahui. Terus gitu. Sering terjadi orang itu sebetulnya sakit tapi nggak tahu bahwa dirinya sakit, Bapak Ibu. Ini. Kenapa sebabnya? Karena dirinya tidak mengetahui sebelumnya mengelola tubuh. Banyak tidak orang yang usianya di atas 70 tapi masih sehat, masih bugar. Kata mboten? Wonten. Waktu seminggu yang lalu saya ketemu dengan Pak Suratno kalih Bu Siti Hamamah itu dosen UGM ya. Saya pada saat itu pas di kolam renang. Nah, kemudian ketemunya itu Pak Ratno itu usianya 80 tahun. Nah, pada saat ngobrol-ngobrol gini, Pak Ratno nitih nopo? Nitih mobil.
Lajeng ingkang nyopir aku dhewe. Wah, segagi lho, 80 tahun lho, Pak. Niki tasih nyopir piyambak. Nah, bayangkan Bapak Ibu wonten ingkang sampun 80 dereng niki. Niki 72. 72. Bapak kula niku sakniki nggih 80 niku nyetir niku terakhir 75 tahun. Saged nyetir piyambak niku. Maksudnya masih mengendarai mobil. Tapi setelah itu baru pakai sopir karena usia itu kadang sudah tidak nututi, gitu. Nah, banyak orang-orang yang usia-usia seperti itu masih renangnya bagus. Ada juga yang masih di sawah dengan sigap, ngoten nggih. Nah, orang-orang seperti itu pasti punya latar belakang yang kadang tidak sama dengan kita, Bapak Ibu. Nah, sekarang kita ketika pergi banyak yang menggunakan kendaraan, di boten rano motor, rano kendaraan keras itu menyang, kata boten. Nah, terus niku wau nak parkir mesti golek sing cedak. TV nggih ngagem remote. Nggih mboten? Lah tahu kok arep ganti TV kok dadak menyat sik. Biasane harus ngeten iki, cedut gitu sih. Nggih mboten? Nah, itu semua yang menyebabkan gaya hidup kita tidak digunakan aktivitas fisik. Nah, kenapa ada orang yang kok tensine saged inggil? Kok terjadi jantungnya buntet apa nih, pembuluh darah sing menyuplai otot jantung niku. Niki gambar dinding pembuluh darah ibu-ibu, Pak. Terus dinding pembuluh darah niki, gambarnya niki. Nah, ini gambar pembuluh darah itu tadinya seperti ini, bersih. Ini kan nonton lemak, okay? Lemak menep, lemaknya menep terus menep itu tambah umur nih, niki umur, ya. Tambah umur niku tambah tebal nih. Nah, tambah tebal niki terus pembuluhnya niki sing merah niki kan darah. Itu semakin mengecil. Padahal tadinya segini diameternya. Di bolongan pembuluh darah semeter mengecil menyempit ngeten niki. Amargi napa menika? Amargi posisi bahan makanan ingkang kita konsumsi nika ternyata banyak yang tidak dibakar oleh tubuh, mboten dimetabolisir, mboten dibakar. Terus Bapak Ibu, menawi Bapak Ibu dahar niki contohipun ingkang timbul, Pak. Niki tiwul ya. Nah, ini tiwul misalnya. Niko karbohidrat. Karbohidrat itu kalau bahasa Indonesia zat asam arang, ya. Karbohidrat niko kalau kemudian dimakan ini kandungannya mengandung glukosa, gula. Gula teng darah ini namanya pun glukosa. Gula ini kalau kemudian dibakar tubuh nika dados tenaga nggih ubah nggih bakar tubuh ben badane anget niku. Lah terus menawi mboten dipun bakar kali tubuh, bahan gula itu kemudian dia disimpan dalam bentuk nika napa niku istilahipun dia disimpan dalam bentuk glikogen. Glikogen itu disimpan teng otot, kalih disimpan teng hati, liver niku. Nah, niku namung 3 dinten, 3 hari saja. Kalau itu tidak digunakan, maka oleh tubuh dirubah dados lemak. Bapak Ibu mboten dahar lemak, mboten dahar daging, ning dahare nasi, tiwul, telo, lan sak jenisipun nggih. Ning mboten dibakar niku mangke terus dirubah lemak, makanya kemudian dia beredar di darah, terus kemudian disimpan dalam bentuk lemak
gene tenggen rongga-rongga tubuh. Nak weteng ya tambah wetenge gede, nggih ngoten. Nak teng niki bawah kulit niku dadi kandel kulite. Pakane tambah gede gitu. Nah niku dadose gemuk. Jadi gemuk niku mboten sah makan daging saged. Ming rasa obah mawon. Nah. Jadi napa-napa kepenak niku awake tambah niku. Nah, sakniki nah peredaran darah itu banyak mengandung bahan-bahan lemak yang mau ditimbulkan di tempat-tempat itu timbulannya. Niku mengalir teng darah niku dados mengendap teng niki. Makanya kalau mengendap itu yang menyebabkan niku istilahipun aterosklerosis. Nah, aterosklerosis itu maksudnya nempel-nempel teng dinding bagian dalam pembuluh darah. Niki sing marai nyumpet-nyumpeti, menyumbat. Makanya kemudian kalau kita perhatikan ini ya, ini usia 55, 65, ini usia saya semakin tua. Apalagi khusus ibu-ibu. Nah, sekarang ibu-ibu. Ibu-ibu menopause itu paling sering kena itu, makanya banyak ibu-ibu yang gemuk gitu. Kata betul? Nah, itu yang kemudian kalau mengenai ke bagian jantung teng pembuluh koroner niku nyumpet teng niku biasane rasa sing dirasaken biasanya dia seperti orang kalau pada saat menopause. Jadi dokter sok kadang kecelek apanya, keluhannya, karena dikiranya itu faktor dari menopause. Tapi kondisinya ternyata jantungnya yang kena. Rasa dodone semengkrang gitu. Terus kemudian rasa wajahnya terbakar ngoten niku. Nah, makanya sering kasus niku menawi tenggen grafik nika niki gambare kan koroner arteria niki biru niki. Itu sebagai pembunuh. Ya, mortalita ini pembunuh yang marai mati wong-wong wedok nih, ibu-ibu. Iki khusus wong wedok. Nah, sing wong lanang niki mboten kula gambarke grafik. Karena yang paling sering rawan itu ibu-ibu. Dan itulah yang sebagai pembunuh nomor 1 niki grafiknya paling dhuwur. Stroke niku sing niki, nggih. Kanker niki kanker paru-paru. Wonten kanker payudara. Jadi niki kanker payudara ini termasuk yang tidak banyak membunuh, tapi membunuh ya. Nah, terus kemudian niki grafik yang menunjukkan bahwa penyakit kardiovaskuler disease niku penyakit sing kaitane kalih pembuluh darah jantung ngoten niku. Itu merupakan suatu penyakit yang menjadi momok. Ini usianya semakin tambah tua tambah kathah mboten niki. Nggih mboten. Semakin tinggi. Jadi postmenopause itu pada posisi berhenti. Ini yang paling terjadi paling banyak itu saat setelah menopause. Itu paling rawan kedadosan nika wau. Stroke utawi jantung koroner. Nah nika ibu-ibu bapak, pembuluh darah awake dhewe nika asring kebuntetan amargi wau daharan wau. Makanya Bapak Ibu, kalau kita makan, sebetulnya makan apa-apa itu enggak apa-apa. Tapi kalau makan itu enggak dilakukan untuk digunakan, mboten dibakar, niku marai nyumpet-nyumpeti. Jadi makan itu nopo-nopo didahar mboten nopo-nopo, sing penting halal kan ngono nggih. Ning nak terus antara sing dilebokke kalih sing dinggo obat mboten imbang. Niku amargi nika marai bunteti, nak sing dibunteti tenggen tangan paling tangane kemeng-kemeng. Nggih, sering to wonten kemeng-kemeng ngono ya. Nak mung buntet teng niku rada mending. Tapi kalau buntete teng otak, teng pembuluh darah otak, niku saged mampet. Pep. Berarti otak sing ngatur segala aktivitas tubuh itu menjadi tidak bisa, namanya lumpuh. Kalau yang ini sebagai pengatur gerakan tangan kanan
otomatis tangan kirinya juga, maaf, tangan kanan, kaki kanannya juga lumpuh. Karena otak itu terbagi kali, Pak. Kanan dan kiri. Kanan itu nggih ngobahke sikil kiri, sing kiri nggih ngobahke kanan, bersilangan ngoten lho. Nah, saling silang. Nah, sing kena sing bagian kiri, maka tangan kanannya dan kaki kanannya lumpuh. Atau matanya pada saat di bagian iki lumpuhe mripate sebelah kanan ra iso ndelok. Saged niku jenenge stroke mata. Wonten sing saged ndelok ngeten ning sing mriki rawuh. Wonten. Kamas kula wonten sing kedadosan ngoten Bapak Ibu. Jadi kalau lihat lurus bisa, sing mriki saged. Ning sing kiri nggih ndelok sing mriki mboten weruh. Bapak Ibu nek mesan mriko saged mriki wonten tiyang kan ngetos. Ning ra cetha to. Nah, niku sudut pandang ini kalau kena stroke-nya ini pada bagian itu di bagian ini sehingga mendolan ini. Niku saged menyebabkan kelumpuhan yang tidak bisa melihat, permanen niku Bu. Atau gangguan-gangguan yang lain. Makanya ini yang sering dialami oleh banyak orang. Nah niki pembuluh koroner, pembuluh jantung koroner ini pembuluh darah yang memberikan makanan otot jantung. Nah kalau ini tersumbat, mampet, itu yang menyebabkan jantungnya otot di sini mati. Niku sering serangan jantung mendadak. Wah, ini ora apa-apa, ini ngerti maket, berhenti kabeh. Nah, niku. Dados serangan-serangan ini sebetulnya bisa tidak terjadi jika kita hidupnya mengatur pola hidup yang sehat. Amargi menika wau Bapak Ibu ngisi napa? Ngisi kuesioner yang berkaitan dengan sikap. Sikap napa? Hidup sehat. Nggih mboten? Sing wis tak lakoni iki apa? Sing durung tak lakoni apa? Nak sing tak lakoni iki berarti aku setuju, aku wis nglakoni. Nek nak dereng berarti memang aku durung lakoni, ora setuju aku durung lakoni. Ngoten niku nggih. Nah, niku. Ibu-ibu, yang namanya seseorang ini bisa terjadi gangguan-gangguan tadi. 80% itu kasus yang terjadi pada kita semuanya bisa mengalami gangguan-gangguan kardiovaskuler. Bisa juga yang paling banyak juga orang mengalami gangguan diabetes. Wonten pinten ingkang kenging diabetes? Teng mriki. Sinten mawon tapi ngajeng. Ibu setunggal kali. Tasih wonten belajar. Iki sing ra rawuh. Sing mboten rawuh. Enten. Nah, niki ibu-ibu sing sanes iku mboten menderita. Sakit napa mboten? Mboten, nggih. Banyak yang terjadi kena penyakit itu Lainnya hipertensi. Nah, saat jatuhipun ibu-ibu bapak, yang namanya hidup ini kita punya kecerdasan. Kecerdasannya itu kecerdasan otonom. Tubuh awake dhewe nika Bu, Pak, itu dikendalikan oleh 90%, ya, 90%. Aktivitasnya dikendalikan oleh otak di bawah tidak sadar. Nah, di bawah sadar niku dengan kesadaran penuh. Misalnya ngene niki kula ajeng njupuk pointer niki nggih. Tangan kanan tulung jupuk pointer. Terus ini tangannya moroset. Niki sadar. Nggih mboten? Tapi menawi Bapak Ibu keringetan, saged mboten ngomong kali kulit. Kulit ojo keringetan, klambiku ki lagi entus tak kumbah setrika wangi wis apik-apik aja kok klebusi. Saged mboten? Ngongkon kulite kon aja kemringet. Saged mboten, Pak? Mboten saged. Niku amargi keringet niki kelenjar keringet metu sakarepe dhewe. Mboten amargi awake dhewe ngongkon. Ngoten nggih? Ibu ngapet ajeng ngentut, saged to mboten? Saged. Tut aja metu kan. Saged. Ning pada saat wetenge mules, trowel-trowel sus mbok aja ngono kuwi lara weteng kuwi nek ngono kuwi. Saged mboten ngongkon leren? Mboten saged to? Nah, niku
Yang namanya tubuh itu lebih banyak yang tidak bisa kita suruh, yang tidak bisa kita perintah, tidak bisa kita kendalikan. Awake jantungnya deg-degan, duk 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 duk. Oh, jantung mbok aja kaya ngono to, aku dadi ra penak ra iso turu. Ora iso. Nggih mboten. Nah, itu kendali yang ada di situ. Namanya kinerja tubuh ini mulai saking sirkulasi. Sirkulasi apa? Sirkulasi napas. Ya, napas itu Bapak Ibu sakit ngampet. Tapi sak kuatnya pinten menit. Mesti mau jebol juga. Nggih mboten. Nah, itu namanya tidak bisa dikendalikan sepenuhnya. Sirkulasi darah, sirkulasi hormon, sirkulasi enzim-enzim mboten saged awake diatur, mboten saged. Organ-organ tubuh, ginjal, ya mbok aja anu to aku ki engko nak ning kono ora ana tempat pipis aku ora ya kepoyo-poyo. Aja gawe piye to? Nah, nek ora iso. Pipis aja nggak bisa kita atur. Emosi. Nah, kau kan Bapak Ibu, wah aku nak ketemu ini ya mesti ya kudu nesu. Nah, ini kau. Emosi itu kadang kita nggak bisa kendalikan. Bukti ini pun Bapak Ibu sakit buatan ngampet nesu. Kadang jebol loh. Nah, ini lah, mungkin kalau kanu caranya nonton, dan sifat-sifat yang lainnya, semuanya ini dipengaruhi oleh sistem saraf otonom, sistem saraf yang tidak bisa kita kendalikan. Wow. Jika keseimbangan saraf otonom terganggu, maka tubuh akan mengalami gangguan, terganggu niku, baik secara klinis, kognitif, pengetahuan, afektif, dan juga psikomotor. Dari ringan sampai berat Bapak Ibu. Dari kondisi ringan sampai berat. Sing ringan itu sok lalen, sok kletak-kletak. Bapak Ibu kan sering toh, nak misalnya ndeleke barang waton geletak. Tapi lali toh. Nah, ini jenenge teledor, refleks teledor. Itu karena kebiasaan. Nggih. Nah, niki, wingi sing kula singgung niku. Dados kalau kita itu terjadi emosi, ya. Emosi ini biasanya apa toh? Emosi itu sesungguhnya adalah jiwa seseorang yang dalam keadaan dia itu memberikan sebuah respon adanya rangsang saking jawi, kawis rangsang saking lebet. Dari luar niku pripun misalnya? Hawane panas. Wah, hawane panas. Niku pun respon. Napa meneh misalnya anginnya kenceng. Wah, anginnya kenceng. Ada orang yang kalau ada angin kenceng dia bingung. Wonten sing ana angin kenceng dia tenang-tenang. Nggih mboten? Nah niku jenenge kondisi respon kita menanggapi sebuah rangsang. Itu namanya suatu rangsang emosi. Emosi kita bisa emosi positif, bisa emosi negatif. Nah, semua emosi ini kalau kemudian mengenai kita, itu sampai ke otak ini nanti akan berpengaruh terhadap diri seseorang, termasuk ibu-ibu asring toh sok ngerasakan perasaan gitu nih. Aku perasaanku kok enak toh. Niku perasaan. Bener ora? Datane dereng tentu wonten ning mergo was-was mawon. Wah, perasaanku ora enak. Nah, niku saged terjadi gejolak di dalam diri kita. Termasuk nanti semua ini akan mempengaruhi jantung kita, tahu-tahu mak deg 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 cepat banget. Pembuluh darah kita mulai mengkeret ini, terus tekanan darahnya naik. Dan bisa jadi yang namanya hormon dikeluarkan tidak terkendali. Makanya bisa juga menyebabkan seseorang kena diabetes. Diabetes itu mboten namung turunan lho Bapak Ibu. Diabetes itu wonten sing keturunan, wonten sing mboten keturunan. Kok keturunan kok saged? Nah, niku merginipun dia ada secara genetis ya, secara keturunan niku wonten gen sing marai bagian pankreas niku pankreas ingkang memproduksi hormon insulin macet karena faktor-faktor yang menyebabkan kemacetan. Napa niku sing marai macet? Saged darah. Darah napa Bapak Ibu? Saged ngunjuk Sprite, sering ngunjuk Sprite, ngoten nggih. Niku nggih marai macet. Bahan-bahan itu. Terus sakit nama mawon ingkang sanesipun
MSG. MSG itu apa, Bu? Mecin. Micin ya, monosodium glutamat. Makanya apa tumbas soto niku bakso nomor mesti ngono Bu nggih. Ampun ngangge micin. Pindah sing penak. Nah, Saya lenggah kita era penak aja. niki lho, Pak. Oke. Jadi kalau kita itu mengonsumsi makanan-makanan itu punya risiko nak bendino sering darane mengandung itu, maka sakit terjadi. Yang lainnya apa? Kegemukan. Kegemukan itu juga bisa menyebabkan diabetes. Kok bisa? Ngeten sejarahnya. Wong kegemukan niku lemune lemak niku wau saged menghambat reseptor bagian membran sel awake dhewe niki. Sel-sel otot, sel-sel kulit, sel-sel napa mawon organ niku. Nak kakean lemak niku buntet-bunteti membran. Reseptore boten saged peka. Peka kali napa? Hormon insulin. Hormone insulin wonten. Ning boten saged buka kados kunci kalian anak kunci ngono. Kuncine wonten ning niki macet teng niku. Dungkal-ungkal ya ora iso wong seret. Nah niku. Amargi menika wong-wong sing lemu niku wau macet mboten saged mlebet gulane ra iso mlebu. Mboten saged mlebu sel. Akhirnya gentayangan teng darah. Niku yang menyebabkan kondisi darah kita banyak gulanya, banyak glukosanya nggak bisa masuk sel atau diobong, belum saged dimanfaatkan. Ini yang menyebabkan juga nanti kalau ini melewati ginjal niku saged nyaring, niku jumlah gula darahnya harus di bawah 140 mg per dl. 140 niku miligram per dl. Maka kalau kita pipis, pipisnya tidak dirubung semut. Nggih mboten? Karena tersaring semua. Tapi kalau di atas itu saringane ginjal mboten saged nyaring. Gula lolos. Maka keluar pipisnya jadi kencing manis. Nah, ana semut dirubung pipis ini wong. Makanya kemudian itu kalau orang kena gula ngatos-atos niki teng niki. Napa niku? Ngatur gulane ampun ngantos lewat 140. Mungkin ndak ginjele bocor. Nah ginjele bocor kenging napa, Pak? Lihat, Pak. Gagal ginjal. Ginjale mboten saged nyaring, ginjale mboten saged mengatur air tubuh. Niku mboten saged nyaring darah. Darah niku dicuci. Dicuci niku mesin laundryne niku ginjal. Nggih kan? Mboten per kilo, ning per tiap 4 jam. Ya. Jadi darah sing teng otak niku mudeng tekan ginjal 4 jam. Semua darah yang sudah dari sini semuanya kembali ke tempat masing-masing selama 4 jam. Makanya kalau orang di hemodialisa, dicuci darahnya itu kurang lebih 4 sampai 5 jam menghemodialisakan. Amargi menika Bapak Ibu, ampun ngantos awake dhewe niku ginjal sing isih apik dadi dirusak. Saking napa? Gula darah yang tinggi. Makanya kita harus mengendalikan asupannya itu. Kemudian nika kalau wingi kan kula aturaken penyakit-penyakit ini semua atau organ-organ tubuh ini diatur oleh otak yang ini ada saraf yang tidak bisa kita kendalikan, saraf tidak sadar ini naminipun simpatis kalih parasimpatis. Niki kerjane bertolak belakang, sijine ngegas, sijine ngerem. Gaspol, rempol. Nah niku. Digas ngaku, direm berkurang sampai mandek grek niku. Nah, ini bagian yang mengerem dan mengegas ini semuanya kalau ini tidak terkendali dengan baik, mengke saged macet atau melayu kenceng. Kekencengan iso nabrak ngoten niku. Niki gangguannya saged teng pundi-pundi. Contohipun misalnya ada orang stres, teng mriki niki diganggu kalih mikir sing ranono niku, mikir sing ning kono. Nah niku karena dipikir kenceng,
Maka seseorang ini kalau nanti yang aktif pada bagian parasimpatis, maka dia akan mengenai bagian lambung dan usus. Itu. Kalau dia parasimpatis aktif, makanya kemudian dia terasa lapar. Jadi wong stres itu saged kemaruk mangane oke. Wonten ta sing stres mangane tambah oke. Nek nak sing kena simpatise ora doyan mangan. Niku walikan. Jadi niku bertolak belakang, berkebalikan. Nek saged ugi kalau simpatisnya aktif, yang terjadi pada bagian lambung ususnya ini dia bekerja keras, makanya dia pada saat itu lambungnya asamnya naik. Asam lambung niku apa? Niku lho sing wong mah niku lho, Pak. Nah, terus mumpung sampai arep muntah niku. Nah, itu sak jantosipun karena stres. Dados mboten mesti mergo lemangan ra teratur wektune. Nah, ini seringnya apa-apa dipikir. Apa bola-bali mau biar mabyur. Nah, ini sami. Niku saged ugi amargi pikiran niku wae. Sing dipenggale kenceng. Ning ora ngerti sing mikir ki apa ora ngerti gitu. Bola-bali. Kalau peng bola-bali Bapak Ibu sok awake dhewe nek mikir pun biasa kenceng, ora krasa ora kenceng. Bapak Ibu nitih kendaraan biasa ngebut. Ora ngerti nek dhek ngebut, nak boncenge wong liya lagi wong liya protes kowe nak numpak motor buang-buang iki. Anak dhewe biasa dhewe ora ngerti. Nggih mboten. Lah niku awake dhewe ora biasa stres, niku ora ngerti nak stres. Niku. Padahal niki nek diukur ngangge kuesenan ngene niku, oh kowe iki stres banget. Nah niku seketahuan, nggih. Nah, itu. Makanya sing ora iso diapusi niku organ-organ tubuhnya Bapak Ibu. Wonten sing wong kemudian sesek paru-parune sakjane iki apa-apa, ning rasane sesek. Niku terjadi. Ternyata wong kangen karo putune. Nah, mikirke putu mboten saged. Niku. Nah, terus banyak sekali yang menyebabkan di situ itu. Makanya ini yang sering terpacu ini Bapak Ibu, niki bagian kidul nginggile niku wonten kelenjar. Nah, kelenjar niki sing marahi wong sok marahi tekanan darah dhuwur. Napa niku? Pada saat orang kemerungsung. Ibu-ibu asing kemerungsung mboten? Nah, kemerungsung niku pikirane niki nang stres sajane. Pikirane isih ning kene, ning awake wis tekan bandara karepe. Awake wis tekan kene, pikirane tekan bandara, wis kudu check-in sak telat. Padahal dalane macet. Nah, niku kan kemerungsung. Niki adrenalinnya banyak mengeluarkan dari sini, terus kering pembuluh darah banget mengkeret. Tekanan darahnya dhuwur. Makanya Bapak Ibu, orang bisa terjadi tidur tapi dia tidurnya nggak nyenyak. Oh, niku saged tensinya dhuwur. Nggih mboten. Kemudian ada orang nonton bola. Sing dijagoke kalah. Wah, niku nggih tensinya saged dhuwur. Mergane hormon niki terpacu. Nggih mboten. Makanya bahaya nek jenenge wong duwe tensi kok nonton bola, nonton tinju, nonton badminton, napa pilpres. Niku wis rasa nonton penghitungan suara, nanti tidak malah stres nggih. Niku. Nah, niki kalau ini banyak ini yang menyebabkan seseorang bisa ambruk niki nggih. Merga operasi wedi, arep dioperasi wedi. Wonten lho sing ajeng dioperasi wedi, karena mboten sing dioperasi wedi. Wonten, makanya ada orang sebelum dioperasi malah meninggal. Kenapa? Karena ketakutan. Itu. Jadi stres. Terjadi adanya sebuah trauma karena kecelakaan, trauma kepukul, ketaton mendadak kena sesuatu. Itu nggih saged. Makanya itu bisa menyebabkan gangguan malnutrisi nggih saged. Malnutrisi nggih kakean maem napa kekurangan maem niku nggih saged stres. Nggih. Dan sebagainya, termasuk kedinginan. Nah, saya niki Bapak Ibu. Apakah physical fitness itu physical fitness itu apa? Fit itu artinya bugar. Physical itu berarti fisiknya bugar. Jadi Bapak Ibu, awake dhewe niku butuh kebutuhan tubuh ini untuk
punya aktivitas dengan fisik supaya tubuhnya bugar. Nah, makanya yang terjadi pada kita ini lebih dari sekedar mampu untuk melakukan tugas sehari-hari, maka tubuh ini harus dilatih. Makanya ketika orang punya fitness kebugaran, itu artinya ketika diberi aktivitas dalam pembebanan yang biasa, normal, mboten kepayahan kekeselen. Nah, itu amargi jenenge fitness. Makanya ada sekarang banyak fitness center gitu, tempat untuk melatih kebugaran. Nah, ini yang penting untuk bugar itu adalah jantung, kemudian pembuluh darah, paru-paru dan otot. Niki sing kudu dilatih. Bisa dilatih sepanjang usia berapapun. Nah, dados mboten mesti kudu wong enom. Wong saka urip wis tuwa lagi latihan niku nggih saged, ning biasane sok kangenan. Nah, niki kondisi tersebut dapat diperoleh hanya dengan melakukan aktivitas, bukan tidak dalam posisi meneng mawon. Maka jadi kondisi tersebut tidak dapat diperoleh hanya dengan berdiri saja, diam saja, tengah-tengok, gitu. Karena tidak cukup mempergunakan kerja paru-parune, jantungnya dan sebagainya ini tidak cukup untuk membantu jantung untuk menghasilkan efek latihan. Tur nak jenenge aktivitas niku ling ukur mboten kringete metu pira. Nah, wah wis gobyos. Rasane tak olahraga sakniki niku saged kringeten. Nggih mboten? Mergo mendung. Nah. Panas to niku wis kemringet niku. Bar mangan soto nggih kemringet. Nah, terus mboten ngangge keringet niku. Nak wong renang ora bakal metu kringete, gitu. Nah, sakniki yang namanya physical fitness nika secara keseluruhan melibatkan komponen dasar yang namanya dasar sehat berhubungan dengan ini Bapak Ibu. Kekuatan otot. Nah, ketahanan otot. Napa bedane niku ketahanan kali kekuatan? Kekuatan niku sakniki ngeten. Niki tangan kula wonten otot, niki otot bicep. Niki nyekel ngeten niki. Niki dalam kondisi kuat ngangkat kotak niki. Saat ini kalau ngeten niki kuat pirang jam. Nah, ini jadi ketahanan, endurance. Bisa mampu berapa lama saya ngeten niki? Kita ngeten niki lho. Ning nak kon sak jam nggih sesuk nggak ngewal ngeten niki. Ngeten niki. Nah, niku namanya ketahanan otot. Terus fleksibilitas otot. Fleksibilitas itu apa? Lentur, nggih. Luwes ngoten. Lalu ketahanan kardiorespirasi, maksudipun apa? Jantung lan paru-paru. Kardio niku jantung, respirasi niku paru-paru. Bapak Ibu, kalau kita itu melakukan fitness, melakukan aktivitas kebugaran, niku sing dilatih, padahal yang mlaku niku sing obah napa? Sikil. Paling karo tangan ngayun ngoten nggih. Niku gerak kados niku. Otot sing bergerak niki otot skelet, otot lurik nggih, sing teng sikil. Ning niki melibatkan napa? Jantung kali paru-paru. Amargi napa? Otot ini bisa gerak kontraksi karena dia disuplai oleh darah. Darah yang mengandung oksigen, darah mengandung gula yang untuk dibakar untuk tenaga itu. Namanya pun ATP. Nah, itu makanya ketika dia gerak, dia butuh tenaga banyak untuk disampaikan ke sana. Sing kerja sing terusan jantungnya tambah dipompa. Nah niki dipompa paru-paru ya kudu nyuplai oksigen saking jawi nggih mboten. Ngoten niku. Amargi menika menawi boten nate bergerak dengan baik, orang itu mesti melakukan segala aktivitas yang tidak berat aja sudah ngos-ngosan. Nggih mboten? Ning nak wong sing biasa aktivitas dengan baik niki ketahanan kardiorespirasi, munggah tangga, terus kemudian jalan dalam bentuk yang jauh, niku tekan nggone mboten terus biasa mawon. Nah, tadi biasa itu berarti jantungnya, paru-parunya
ototnya kuat lan lentur. Bapak Ibu pernah nggak Bapak badminton atau badminton? Atau badminton kok badminton? Sesuk awake lara kabeh. Nggih mboten? Niku naminipun otote mboten lentur. Karena gerakannya itu kan ketarik-tarik kontraksi ngeten iki ora tau digerakke magnet sesuk lagi krasa. Niku jenenge kaku kabeh. Nek nek wong wis biasa obah, mbok diobahke kowe wis ora. Kowe ora biasa wae. Ngoten niku. Kados wae sing niki. Kula niku sakderenge teng kampus pagi itu jalan kaki 30 menit biasa. Terus kemudian istri saya itu, Mas, sesuk Setu ana acara orang ning omah. Padahal hari Ahad kuwi ngunduh pengajian. Tolong ya Mas, omahe diresiki. Ora. Berarti apa, Pak? Nyinggir-nyinggir ke kursi. Dipel sisan ya Mas. Pel, gitu. Ngepel. Terus bariku ngresiki mobil. Terus renang. Lho bayangke. Niku nak sing ora tau klenger. Nggih mboten. Sebabnya apa? Mlaku 30 menit niku dangu ya Pak, Bu, nak biasa niku nggih ngos-ngosan. Nah, makanya Bapak Ibu nak pun biasa ngeten iki, tenane awak niku terus menyesuaikan pembebanan itu menjadi sebuah kebiasaan yang baik. Nah, saat ini ngeten. Physical fitness niki kita hidup di era yang serba canggih, termasuk WA-an ngoten iki kan canggih nih. Serba instan, tidak membutuhkan tenaga besar dalam mengerjakan sehari-hari. Termasuk Bapak Ibu sing teng mriki tesih wonten sing nimba mboten? Mboten. Kowe jari ngeten to? Enting to. Jadi nek arep siram Bapak Ibu nak langsung buka ngeten to. Riyen kan dadak ngeten. Wah niki olahraga. Nah, saat ini serba gampil, bebas untuk memilih. Kebanyakan orang cenderung tidak mengerjakan exercise, buatan olahraga. Gini buatan. Saat ini Bapak Ibu, sinten yang biasa olahraga? Seminggu, sebulan sekali, nopo setahun pisan? 17-an, bahaya nih 17-an tadi. Nah, amat gini kok, Bapak Ibu, kebanyakan orang itu mesti alasannya siji. Aku ra sempat. Nggih mboten? Nah, janjane iki mergane wegah. Jane iki mung kuncine mi mung wegah. Nah, wektu sakjane disesel-seselke. Kula niku nak jenenge mlaku teng pundi mawon udan wae tetep mlaku kok kula. Nggih ta? Tetep ngangge payung. Nek nak umpamane napa jenenge mboten nyesel ke mboten merasa kebutuhan, itu kita tidak akan melakukannya. Bapak Ibu mengapa tidak olahraga? Apa alasannya? Pun saya loh, pun ngayai. Nah, satu, sudah merasa capek. Enggak? Terus apa boleh? Karena belum merasa butuh. Nek pun jenenge butuh, kados kula niki merasa butuh. Makane kula selah-selahke. Nah, mboten niku merasa sehat jadi ora butuh. Lah kita pun sehat pun semandang napa-napa pun kemringet pun ngoten ya. Ah niku ukurane keringet. Padahal ukurane sanes keringet. Lah kita pun napa-napa ya. Tinggal olahraga ya priye wis. Ah nggih. Nggih biasane ngoten niku. Aku ora ngrasake lara kok. Merasa sehat. Makanya yang penting itu kita sehat itu dijaga biar tetap terus sehat. Nah caranya jaga sehat jangan sampai jatuh sakit. Niki mau biasakan fitness. Terus juga pola hidup tersebut menyebabkan kecenderungan orang bisa makan berlebih. Bapak Ibu nak makan enak ini ku cenderung tanduk apa mboten? Nggih, niku mesti. Makanya kalau makan sakjane mangan apa-apa ora apa-apa. Ning sing terus baleni neh niku lho. Le baleni neh niku sing marai terus ora dibakar niku wau. Niku sing paling berlebih niki wau. Berat badan jadi keluwihan. Niki ora tau obah, sedendane niku ora gelem obah, ora gelem
tandang gawe awake, tidak mampu mengerjakan tugas-tugas yang seharusnya diatasi sendiri. Misalnya ini, kondisinya menjadi timbunan lemak, ya. Nak jantung niku kabeh lemak niku marai mboten saged fleksibel, mboten saged gesit jantungnya. Tenaga fisik juga berkurang, ya. Sehingga nanti pola hidup ini serba mudah, paling tidak ikut mempercepat perkembangan terjadinya apa itu? Penyakit koroner, niku jantung koroner, hipertensi. Sinten sing pun hipertensi? Nah. Niki. Iya. Obesitas, kegemukan. Nah niki. Bapak Ibu, sak jatosipun hipertensi niku saged dikendalikan. Saged diatasi. Asal Bapak Ibu purun. Kuncine pun apa? Kuncine pun wow, disiplin olahraga. Disiplin olahragane mboten sing aurat-aurat. Jalan kaki 30 menit. Itu kalau Bapak Ibu rutin setiap hari, berarti seminggu 7 kali. Jalan kaki ini dumugi pundi Bu? Karo nyapu karo. Nggih, saniki ngeten Bu. Niki wonten bentene nggih. Orang olahraga dengan orang nyapu bedanya apa? Kalau persamaannya itu aktivitas fisik. Bedanya apa? Niatnya. Oh, niat itu bisa menyebabkan hal yang berbeda. Contohnya, niat poso. Bapak Ibu sakniki ra poso to? Jobi ra tau poso terus esuk Ramadan poso. Nak pas mboten poso ngeten iki, mboten sah niat poso, ngerti-ngerti wah ra ono lawuh tak poso. Ngoten niku saged kuat mboten? Akhirnya masak ra ono sing dimasak wis tak poso wae. Ibu Bapak kiat mboten? Kuat mergane kan mboten nonton apa-apa niku. Mboten. Bapak Ibu naminipun mboten niat puasa. Tapi kalau orang sudah niat puasa itu kuat walaupun nggak sahur. Walaupun nggak sahur. Nggih mboten? Kathah niku sing biasa poso terus di dalam orang sahur bablasan lesare ya tetap kuat karena niat Bu. Niku satu niat. Maka kalau orang sudah niat untuk olahraga, dia akan terjadi tubuhnya semuanya akan diatur oleh niatnya, sehingga tidak ada satu beban di dalam tubuhnya. Ibu tak nyapu mesti wonten beban. Wah, iki saiki bar iki terus iki. Kemrungsung apa mboten? Nek nak jenenge olahraga, aku olahraga wis wektune iki tak aku alokasikan setengah jam ya tak nggo mlaku selesai. Ngoten lho. Kan di beban, nggih mboten? Kula teng kantor niku sak mlaku saking ruang niki teng ruang niki tak titik mlaku nggih Pak Jam nggih. Ya saking wah, dari ruang dosen niku tekan pundi niku? Tekan lantai 3 ngoten niku nggih sing ngene. Nggih. Jadi dekan niku wah. Aduh, ning niku mboten olahraga. Mengentuke kesel. Nggih mboten? Olahraga niku nak diniati olahraga carane pripun? Maka mau ke sana itu lepaskan beban. Aku tak olahraga mlakune ya. Gerakannya, nah makanya gini Bu. Olahraga itu gerakannya tetap. Nyapu Bapak Ibu saged gerakannya tetap mboten? Tuh. Wah. Nah, saged mboten ya? Nah, nggih mboten ta? Ibu mesti anu karo kemrungsung, karo kesusu. Nek nak Bapak Ibu nyapu saged ngeten iki. 1, 2, 3. Ini saged olahraga kalau nyapu. Nah, jadi yang namanya olahraga, exercise niku dia gerakannya ritmik, ajeg. Jadi kalau jalan ya gerakannya ajeg. Kalau ajeg niku bahasa ilmune niku terukur. Nah, ibu-ibu Bapak Ibu saged mboten ngukur kecepatan burung pada saat burung itu banter pelan, saged mboten kita tembak mesti kena der, saged mboten? Mboten saged. Karena tidak ajeg. Nek ajeg. Oh, tak tembak der itu tekan itu, saged dihitung. Makanya semua gerakan-gerakan olahraga yang ajeg itu itulah olahraga yang baik. Maka kalau olahraga yang nggak baik niku napa?
olahraga sing balapan niku mboten untuk kesehatan. Niku nggo sing wong sing enom. Nggih mboten. Lari cepat, sprint. Itu bukan untuk kesehatan, tapi nggo untuk juara. Jadi kalau ingin kebugaran, sehat, olahragane sing ajek langsam. Tinju barang niku mbebayani. Badminton barang niku mbebayani. Voli nggih mbebayani. Karena itu olahraga bukan sehat tapi mematikan di usia-usia di atas 35. Makanya kalau sudah itu jadi pelatih si olahragawan tadi. Nggih mboten? Nah, itu Bapak Ibu, makanya penting. Anggapan yang keliru bahwa karena seseorang tidak sedang menderita sakit maka ia sehat. Bapak Ibu sakit mboten kraos, ndrambe lara, kemeng-kemeng rande apa. Ning jane awake iki lara. Mergane apa? Bagian reseptor sing memberi informasi ke sana teng otak mboten dumugi. Ngoten niku. Bapak Ibu ngeten. Sing biasa nyekel wajan panas karena dhek dodolane bakmi. Biasa soto nggih. Tangan ini sudah biasa megang itu enggak panas. Coba Bapak Ibu nak sing ora tau nyekel kuwi. Panas to mboten? Wah, panas anggo rambaran. Makanya kalau orang itu sudah terbiasa dhuwur, terbiasa rusak, nak rusak kira kroso. Nah, niku. Organ tubuhnya itu ora kroso. Wau niku makane seseorang terus menjadi niki wau anggapan yang keliru karena yang namanya dia tidak sedang menderita, enggak sedang merasakan sakit. Nak tensine dhuwur nganggo pusing, kuwi penak. Berarti ana tandane. Ning nak ora duwe tanda pas dhuwur, niku malah mbebayani. Ngoten niku to. Nah, kesadaran untuk berolahraga sudah ada. Makanya mau Bapak Ibu ngisi setuju ning aku nglakoni. Nah, niki. Sudah ada tetapi ada kendala lain. Apa kuwi? Ya niki. Piye lah arep memulai? Memulai sok wegah. Nggih mboten? Wah, awang-awangen aku. Takut gagal. Jadi aku arep nyileke awak ning apa iso? Biasanya terus apa iso niku. Prinsip latihan tidak dipahami. Nah ini yang sering orang pengennya nyilek ke awak, neng kemudian terus dipotong, wah ini gobias malah ambruk pingsan. Banyak orang olahraga kayak gitu, pengen langsung terjadi perubahan, mboten saged. Dan Bapak Ibu tadi yang saya sampaikan, kalau Bapak Ibu jalan dengan kondisi yang tadi langsam ritmik wow, tetap. Kenapa itu bisa membuat jantung kita menjadi baik? Karena pembuluh darah kita ini dindingnya akan dibersihkan. Lemak-lemaknya tadi terus dibakari. Terus apa melih? Yang namanya pembuluh darah ini kan memberikan suplai ke sel-sel. Ini sekadar keluar lanjutkan nih. Monggo. Mungkin kalau lanjutkan. Istirahat. Hidup monggo Dar. Kiwan dari sini. Nggih. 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 Lapo.